ХӀун гулйина аша? Кхин гулло ешу. Мича оьцуш хӀинца? Хьало да, цӀа вахо, хьало да. Хьагайта ахь хӀун гулйина? И цхьана юртахь гулйина аша? Гергара нах боцчу ван еш? А? А дукха буй шу? Со нана чо. А вахнера? Аша гулйина гайта? ХӀун ло хӀинца, лой? Мерза лой? А, ло. Ну, дика хӀума елла шуна. Марханаш дакъа къобалдина.